dan disertai angin kencang di daerah Ketapang, khususnya di Kelurahan Banjar, guys. Guys, selamat pagi untuk Anda semuanya yang lagi simak kita di channel Alalo TV, TV-nya Ketapang punya. Oke, ini kita lihat detik-detik turunnya hujan ya. Tiba-tiba turun hujan, tadi itu cuaca bagus, guys. Tiba-tiba turun hujan. Coba kalian lihat, itu sudah mulai turun air hujannya, guys. Mulai, guys, turun, guys. Dan disertai angin kencang di daerah Ketapang, khususnya di Kelurahan Banjar, guys. Dan air hujan mulai membasahi aspal. Saya akan mengeluarkan metode untuk menghentikan sejenak air hujan, guys, ya. Kalian akan langsung menyaksikan akan secara tiba-tiba hujan ini menjadi reda, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kalian lihat di sana pohon kelapa, daunnya dicep angin, guys, ya. Kalian lihat di sana ya. Oke, kalian lihat di sana. Dan badan saya terasa panas, guys. Ini pada hujan, guys. Untuk saat ini juga saya tidak menggunakan baju, cuma pakai celana pendek aja, guys. Oke, sementara hujan udah mulai reda, guys. Ya,
hujannya cuman sekitar 3-4 menit saja guys. Oke, dan juga untuk angin tenang, tenang. Oke, sekian dan terima kasih.